I khian zẹ do, I khian zẹ do, a ma zẹ wu ọmwa vbe evba wi nẹ o. Mẹ nọ ovbi uwa, ọtiẹn uwa, ọse uwa, Osazẹmẹ ne ovbi Ẹdiguin. I wẹ ne I le emwa do kpọnmwẹ emwa hia ni kaka, ni comment, ni subscribe, kevbe ni gbẹnnẹ message gu mwẹ, ni gie uhunmwu gu mwẹ wẹ video ne iran miẹn ni ghẹ ọ kakabọ wa ye iran. Wa hia, wa ru ẹse o, wẹ I do kpọnmwẹ uwa. Before ma ghi kevbe suẹn nian, ne ima vbe ka rrie ọghe Osa ne ọ sa nẹ ne a vbe na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, ma kotọ ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ ne wa gha. Baba, u ru ẹse ne a na miẹn wẹ u vbe do rhie ẹwaẹn na mẹ ne I ya bu ẹvbo dee. Vbene ima ka ru ne ọ gberra, vbene iran ya react yọ, ọ rhie ma ghe ọ ye iran. Baba, lahọ, iran gha rhie ẹtin ne iran rhie ẹwaẹn ne iran, ne iran ya gha rrie odẹ. Ibude rhirhi rhie ne iran ne ọ ma ne ọ rrọọ iran i vbe rhie, ne ma ne ọ rrọọ iran i vbe rhie fua. Oyọ wẹ Baba, kpọnmwẹ owẹ, ẹ gia gbe ima, ghẹ gia mu ima, ye ugo ruẹ gu ima, kemwikemwi ne ọ dee ima vbe orhiọn Baba do ruẹ ne ima, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, I vbe rre na wẹ ne I vbe do rhie ibude, I vbe do rhie ne ima ni ivbi Ẹdo. Lahọ, ehehe kehe ne u na miẹn video na vbe YouTube, vbe subscribe. Ẹ i rhunmwuda ẹmwẹ igho, subscribe, vbe gha re ne emwa ivbi Ẹdo ne ọ rre ehekehe ne ọ miẹn na gha si iran obọ, ne iran miẹn na vbe gha ibiẹghẹ ẹre, iran vbe a hunde, iran vbe ya gha wan. Gha re subscribe. Wa wa subscribe ni, emwi ne ọ ba wo ni ne ọ rre ototọ vba, u piọn ẹn. Ẹgogo ọkpa vbe dia kẹ evba, u vbe piọn ẹgogo ni. Ẹgogo ni ọ khian tama ruẹ wẹ, kẹghẹkẹghẹ ne ibude Ẹdo TV, I ya mu emwikemwi yọ. Ẹgogo ni ọ khian tama ruẹ wẹ, ibude vbe rre o, ibude vbe rre o, u rhulẹ a khian, u ya ghẹ ẹre. I ya hia ni ne video na ne ẹghẹ tan gbe, ọ ka obọ tan, I na ghi ghe ọ tan gbe, I ya hia ni fian, na ọ nọ gha mwẹ part ne okaro, part ne ogieva. Rhunmwuda wẹ, I ma ho na do miẹn wẹ, wẹ a gha ghẹ egbe do wọ, wẹ do ye ne ọ do debọ rẹn ne uwẹ, ọ ra. Avbe erha ima vbe iye ima ne ọ rre owa gha ghẹ, data kherhe ne iran vbe mwẹ ne iran ya gu ivbi iran ni rre isi guan vbe WhatsApp, iran wa ya ghẹ ẹre fo, iran ghi miẹn ya gu ivbi iran guan. Rhunmwuda ọnii, I ya hia ni ta kherhe, Ẹdo wẹ na wẹ ne emwi a wẹ kpẹn vbene a ghẹ yin mẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ibude ni rhie rre arhuẹn eha, ẹ i khian zẹgiẹ gu guan kpẹn vbene ọ sẹ. Orhuẹn eha ni na gha re ohun Osa ne a tie pastor. Ogieva ne ọ rrọọ na gha re ọbo, ogiọbo, ne Esan tie ọbo, ọbo gidi. Ogieha na gha re ikpata kevbe izigan. Ne I zẹgiẹ ta ọghe ohun Osa ne ọ rrọọ kpẹn ni na suẹn na zẹgiẹ ta kpẹnkpẹnkpẹn. Ohun Osa ne Osanobua tie wẹ gu mwẹ dọlọ ẹvbo yi, vbe viọ emwa bu iran dee, tie ebe ne ọ huanrẹn ma iran, ne u viọ iran la Arriọbosa. Ẹ i re emwi ne ọ khẹke ne a do miẹn wẹ avbe ohun Osa ni, iran ghi vbe giẹn candle, iran ghi vbe tie portion ne ọ wegbe ne a ya gie emwa ẹrinmwi. Uyinmwẹ ni ma gba. Te a ghi vbe mu emwa vbe gie ohun Osa, a wẹ ọmwa na, ọ ru emwi ne ọ ma ye mwẹ o, ọ wa be emwi kuda mwẹ. Gbe ua, ohun Osa i ghẹ vbe nọ ta, ọ guọnmwẹ egbe, ọ suẹn ya giẹn candle, ọ guọnmwẹ egbe, ọ suẹn ya tie Bible, ne ọ ya gie ọmwa ni ẹrinmwi ne ọ ma khọn rẹn. Avbe ohun Osa ni ru egbe emwi vbenian na, ọ ma gba. Wa ghẹ ghi ru egbe vbenian na. U na vbe a mwẹ egbe ẹtin vberriọ nii, ne a ya gie ọmwa ẹrinmwi ne ọ ma khọn rẹn. A na ghi mu ọmwa gu ẹe wẹ ne u gbe ọmwa ni ua, ne ọ ta nẹ, ọmwa ne ọ mu ọmwa rre wẹ ne u gbe ua, u vbe bu ẹre ude, u vbe khama rẹn wẹ lahọ, ya bọe, emwi ne ọ ru na ma gele gba, ya bọe. Ọ gu ẹzọ, ẹ i gue ne ọ ya rhie abe, rẹn wa bu uwẹ a dee nian wẹ gbe ua, de uwẹ ku vbene ọ ta sẹf, ọ wa khian ẹmwẹ nii, ọ wa khian irẹn ta, wẹ gele wa wẹ a, emwi ne ọ ru na ma gba o, wa gbe ua, ẹ o, ẹ vberriọ. A na rhe miẹn wẹ ọ ghi vbe khian itama uwẹ, ọ khẹke ne u bu ẹre ude, lahọ ya bọ, ẹmwẹ gha ye vbe igie owa, unu na, ẹ a ya tae, lahọ wo ghẹ gie ẹrinmwi, ya bọe. Egbe odẹ ne uwẹ vbe bọe ni, ọ gele vbe do ru iyo, ọ vbe fi werriẹ, ẹ i ghi gbe ọmwa ni rua, ẹ i ghi gie ọmwa ni emwi ne ọ ma khọn rẹn. Egbe emwi vberriọ ni ọ khẹke ne ima gha ru. So, uhunmwu Osa wa lahọ, a na ghi mu ọmwa gie uwa wẹ wa gbe ua, wa ghẹ wa giẹn candle, wa ghẹ wa gha tie eke ne ọ wegbe vbe Bible ne a ya gie ọmwa ni ẹrinmwi, a i nọ ọta, a gha vbe nọ ọta, a ghi vbe rhie ibude ne ọmwa ne ọ mu ọmwa rre, a ghi vbe rinmwian. Egbe ọre ọmwa ni vbe do ru iyo, ọ vbe do fi werriẹ, ọnii Osa tie ima ba. Ne ọ vbe do kan avbe ohẹn ne a tie ọbo, native doctors. Wẹ Osanobua rhie iyẹnmwi nuẹn, ọ na ma ruẹ ebe vbe oha, wẹ ọ gha rhie ebe na ba ebe na, emwi na na ẹ a ya ru, emwi vbenian ẹ a ya ru. Ọ ma khẹke na miẹn wẹ a gha wa mu ọmwa gie uwẹ wẹ ne u gbe ua, u wa guọmwa egbe la ugha, u wa guọmwa egbe la ẹgun, usun gha dunmwẹ ebo, wẹ ne wẹ ẹ worry, ọ ke sẹ ẹghẹ vbenian, ẹghẹ vbenian na, ọmwa vbenian na, I gha fian, u gele wa mu egbe ne uwa ya fian ọmwa ni rua, ra u gele wa fian ọmwa ni rua, ẹ i vberriọ. Ọbo ne Osanobua rhie ebe na na ya dọlọ ẹvbo yi, ẹ Osanobua rhie ebe ni nuẹn ne u ya gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi, ne u ya gu ọba mwa dọlọ ẹvbo yi, ẹ i re ne a ya gbe ọmwa. A na i vbe mu ọmwa gie uwẹ gbe ua zẹ vbe ọbo, vbe u gele rẹn emwi ne a ya gbe ọmwa. Ọ khẹke ne u bude, ọ khẹke ne u rinmwian, ọ khẹke ne u rinmwian wẹ sẹ ọmwa ni rae ghẹ gbe ua. Vbe ọ wa ru na, egbe ọre ẹ khian gele vbe te emwi ni ne ọ ru, ọ gele rhie abe ghe ọmwa ni. Egbe ọre ọmwa ne ọ vbe mu ọmwa gie uwẹ gbe ua ni, ọ wa khiẹn, ọ khiẹn tama ruẹ rhunmwuda wẹ ọ bu ẹzọ, ọ gui ẹzọ, ẹgue ne ọ khian ya rhie abe. Ọ wa khiẹn, ọ tama uwẹ wẹ, khiẹn tama ruẹ rhunmwuda wẹ ọ bu ẹzọ, ọ gui ẹzọ, ẹgue ne ọ khian ya rhie abe. Ọ wa khiẹn, ọ tama uwẹ wẹ gele wẹ ne a gbe ọmwa ni, ẹo, bude, rinmwian. Ẹse ne ọmwa babe ru vbo nọ, ẹguẹ ta ladian, wa te mu uwẹ gu mwẹ gbe ua, uwẹ ne Osanobua. Uwẹ ne Osanobua, uwẹ lahọ, ẹgbẹ ọmwa na wa, u ghi sẹ ọmwa, u ghi rinmwian na sẹ ọmwa ni rae, rhunmwuda wẹ, uwẹ do gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Ẹ i re te Osanobua rhie ebe ni nuẹn ne uwẹ ya gbele ẹvbo ua. Osanobua rhie ebe ni nuẹn ne u ya gu ọba mwa dọlọ ebe ne uwẹ rẹn ni, ukhunmwu ne uwẹ rẹn ni. Osanobua rhie nuẹn ne u ya gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. U gu ọba mwa ya dọlọ Ẹdo yi, ghẹ ya fian ọmwa gie ori. Emwa ni ne a mu gie uwẹ gbe ua, ne iran mu gie uwẹ gbe ua ni, ne uwẹ a wa gbe ua ni, eso mwẹ erha, eso mwẹ iye, eso mwẹ emọ, eso mwẹ amwẹ, eso mwẹ ọdọ, ne a miẹn wẹ irẹn ẹro, irẹn obọ, irẹn owẹ ne emwa ni lẹga iran. Ne a miẹn wẹ ọ gha da, iran gha khiegbe, iran gha viẹ, ọ gha balọ iran. Wẹ vbe ru ọnii, a wa wẹ gbe ua, u gele wa suẹn, u wa dunmwẹ ebo ne ọ ya gie ọmwa ni ẹrinmwi. Wa lahọ, avbe ọbo ni ne Osa gie ne ọ do gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Wa ghẹ gha gbe ọmwa vberriọ, a gha mu ọmwa rre ne uwa gbe ua, wa nọ ọta, a na vbe gele miẹn wẹ ọmwa ni rhie abe, wa ghi vbe hia ne uwa bude ne uwa rinmwian, wẹ ne a lahọ, ne a yabọ. Ẹn, ne ọ vbe ya dekan vbe ikpata vbe izigan, ikpata bun, izigan bun, ne imẹ khian wa ho ne imẹ guan kan ẹvbo na, ọre ni gie ọmwa emwi ne ọ ma khẹn iran, ne a miẹn wẹ a ghi mu emwa gie wẹ gbe ua ne iran tie hired killers or assassin. A wa mu emwa guẹ, a wẹ gbe ua, u gele wa suẹn, u wẹ ghẹ worry. Ọ ke sẹ ẹghẹ vbenian, ẹghẹ vbenian na, ọmwa ni I gha ru vbene u khare, ẹ i re emwi ne ọ gbae, ẹ i re uyinmwẹ ne ọ gbae. Ọ ma khẹke ne a gha gbe ọmwa, ọ khẹke ne a gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Emwa bun ne a miẹn wẹ Osa gie gha die otọ Ẹdo ne ọ ivbi Ẹdo ne ọ do gu ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Emwa ni, emwa wa gian emwi ne ọ ma khẹ iran. A na ghi miẹn nian wẹẹ, ihe eso vbe Ẹdo ukpo rrọọ, ihe eso vbe Ẹdo ukpa rrọọ, rhunmwuda wẹẹ emwa ne Osagie gha die Ẹdo wẹẹ wa do dọlọ Ẹdo yi, emwa ni hu egbe sẹ iran, iran wa mu iran gian emwi ne khẹ iran. A na ghi miẹn wẹẹ emwa ne iran te gu Ọba dọlọ Ẹdo yi, ni bun vbọ ghi rrọọ, ọ kakabọ dẹ Ọba mwa, ọ kakabọ soso aro, ọ kakabọ mu ohu yọ, rhunmwuda wẹẹ, emwa ni gha te do gu irẹn dọlọ Ẹdo yi, emwa ni gua mu emwa gie emwi ne ọ ma khẹ iran, iran gian emwi ne ọ ma khẹ iran. Ọba mwa ma ho ẹmwẹ egbe vberriọ, ẹguae vuọn ẹre Ọba ghọghọ yi, ne Ẹdo gha ma, ne Ẹdo gha vuọn, ẹre Ọba mwa gualọ, ẹre ne emwa ni hu egbe wa gbele ẹvbo khian Ẹdo rre. Emwa te wa bun ni mwẹ emwi ne ọ ma vbe ekhọe ne iran do ru ye otọ Ẹdo. Ivbi ima, ivbi Ẹdo ni rre isi ni wa ho ne iran do mu isi iwinna nọkhua gbọ vbe Ẹdo. Eso wa ho ne iran do mu owa iruẹmwi nọkhua gbọ vbe Ẹdo. Eso wa ho ne iran do mu owa isinmwi egbe na tie hospital, ne iran do mu gbọ vbe Ẹdo. Ba rhunmwuda ohanmwẹ wẹẹ emwa ne emwi ne ọ ma ye, rhunmwuda ohanmwẹ ni, ohan ma gie iran rre, rhunmwuda iran vbe ho wẹẹ iran gha rre, iran gha mu iran gie iran ẹrinmwi ne ọ ma khẹ iran. Wa lahọ ivbi Ẹdo. Emwikemwi ne uwẹ rẹn ya gu Ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. U gha rẹn ebe vbene a rhie ebe ba ebe hẹ, ya gu Ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Ya rhie ukhunmwu ne ọmwa ne ọ gualọ ọmọ, ya rhie ukhunmwu ne ọmwa ne egbe ma rran, ya rhie ukhunmwu ne ọmwa ne ọ bu owẹ, ọmwa ne ọ gua ku owẹ, ẹre ọ khin, ne ọ gua ku obọ, ne ọ gua ku ogboloko, ẹre ọ khin. Gu Ọba mwa ya dọlọ Ẹdo yi, ẹ i gha gbe ua. A gha mu ọmwa gu ẹgbe ua ne ọ ta, rinmwian, rinmwian ne a gha ma yabọ. Vbene a yabọ na rrọọ, ẹ ma. Ẹdo gha ma sayọ, Ẹdo gha ma sayọ, ọ gha hin usi sayọ. Wa ghẹ gi ima i gha gbele egbe ima, wa ghẹ gi ima i gha zẹ iba ne ọ ma khẹke. Wa gi ima hia ke odẹ ke odẹ hia ne a ya gu Ọba mwa dọlọ Ẹdo yi. Ẹguae vuọn ẹre Ọba ghọghọ yi. Video na, ọ te tan, I ho ne I fian emwa, rhunmwuda wẹẹ vbene I ka ta ẹsin, I ma ho na do miẹn wẹẹ ọ do ye egbe wọ wẹ ra. Data ne erha ima vbe iye ima mwẹ vbe owa ne iran ya vbe tie ivbi iran ni rre isi, iran ya ghe video, iran ghi miẹn ya tie iran, ọ ivbi iran ni rre isi ghi vbe ẹtin ya reach iran. Ọnii ọ zẹ nian na I mu video na, I sotọ vbe emwa. Ibude, ẹ i rhie rre o, ivbi Ẹdo ne uzọmọ. A bu ọmwa dee, a ya yi, emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn ọre nọ. Ne ọ gha guẹ rrie vbọ, u ghi vbe rrie, ne ọ ma guẹ rrie vbọ, u ghi rrie fua, u ghi vbe rhie mwẹ la owa. Osanobua ne ọ ru emwi ne ọ da vbe orhiọn nuẹn. Deghẹ ne a na miẹn wẹẹ ogue ra obọ ma sẹ eke ne a ho ne ọ sẹ, emwi te rrọọ ne a ho ne a ru ne obọ ma sẹ, ọ ghi ye uwẹ ya do ẹki vbenian na. Osanobua ne ọ do kpe emẹhẹ nuẹn, ne ọ rhie iyobọ guẹ, ne a miẹn wẹẹ wẹ i vbe a mwẹ, u vbe mwẹ sayọ, wẹ i vbe ya rhie igbinna ne a gbe ọmwa, ọ ne a gha mu contract ọmwa ne a gbe ua. Ne Osanobua do fian gbe uẹ, ne ọ rhie iyobọ guẹ, ehe ne uwẹ ma na kue dẹdẹ i mu aro kọ ne iyobọ ni rre, ne a miẹn wẹẹ emwi ne u ho ne u ru, u ghi sẹtin ruẹ. Ọna mẹ nọ ẹn ne Osanobua do ru nuẹn vbe eni Jesu Kristi. Ọba mwa gha tọ kpẹre, ogidigan gha tọ kpẹre, isẹ. Wa ru ẹse o, wa lahọ, wa subscribe, wa vbe gha video na, ne a vbe miẹn wẹẹ ọ sẹ eke ne iran ye, irẹn uwẹ ne ọ ghẹ na wẹẹ wẹ wegbe vberriọ, but gha re ne a miẹn ghẹ ọ sẹ eke ne iran ye, ne iran miẹn na vbe ya ẹwaẹn. Wa ru ẹse o, Osanobua ne ọ deba uwa hia vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. I khian zẹ do, I khian zẹ do, a ma Amazẹvbuọmwa.